Mae celebs fel Kelly Brook a Fern Cotton yn fans mawr o drend y tymor, Sbotiau. Da ni wedi gosod ein model yng nghanol Caerdydd i weld sut fydd siopwyr yn creu Gwisgo'r trend. Yn gynta, Jack, sy'n astudio ffasiwn yn Llundain ac yn hoff o'r edrychiad preppy. Dwi eisiau cadw fe'n syml achos mae'r top gyda dots i gyd a'r patronnau yma, so dwi eisiau cadw fe'n eitha syml. Dwi'n lygo merched yn edrych yn eitha smart, ddim popeth allan, cadw bach o mystery. Ar y funud, mae Jack yn cadw at un lliw. Wedyn am y sgidiau, dwi eisiau mynd hollol wahanol. Mae'r celebrity i gyd, ni wedi gweld Kim Kardashian a Kelly Rowland a Britney Spears i gyd yn gwisgo un liw a wedyn cael statement shoes gyda lliw hollol wahanol. Dwi'n meddwl mae wahaniaeth rhwng beth mae merched yn credu bod yn ffasiynol, beth mae dynion yn credu bod yn ffasiynol. Nesa, Susie, sy'n fan o steil y 60au a shorts denim. A dyna'n union be mae ddewis i'n model ni heddiw. Sodla, bag lledr a siaced denim ac mae'r edrychiad yn gyflawn. Nesa, Tace, sy'n disgrifio'i steil yn avant-garde a sy'n fan mawr o steil Lady Gaga. Mae'n cymryd y dasg o ddifri ac yn dewis trowsus mwstard, gwasgo denim ac yn defnyddio'r cadwyni mewn ffordd eitha unigryw. Ddim ei bawb ella. Ac yn ola, Iola, sydd i weld yn licio bob dim ar y rac. Mae hwnna'n neis, ond dwi'n meddwl o'r eich bod o bach yn giafol. Dwi'n hoffi hwnna, mae gen fod bottom rili dal. Shorts neis, achos ti'n gael siws gan efo teits fi. Come on, Iola, gen ni'n drwy dydd. Dwi'n weithio dwi'n meddwl bod o'n anodd gwisgo gyd o'r trends. Maen nhw bach yn suited jyst i'r bobl tenne. O'r diwedd, mae Iola yn dewis shorts gwyrdd, crys denim a wedges. Dwi'n yn siŵr am hwn, ond mae kind of gwahanol. Mae'n neud i fel edrych bach mewn quirky. Spots, patrwm y tymor, a dyma sawl ffordd i wisgo'r trend.